Tamurt n Leqbayel si zzman qdim, tawaɣit i ɣ-iḥuzan, ad d-ternu tayeḍ aɣleb n tin iɛeddan, nesseḥluy lǧerḥ s wayeḍ. Anebdu i ttrajun medden merra, yecbeḥ s ilewlawen akked lfuruḥ yemxalafen, yecbeḥ s tirza n yeɣriben akken ad ẓuren leḥbab d imawlan, yecbeḥ s uḥewwes d umerreḥ di lebḥur akked idurar ɛlayen. Anebdu n 2021 yuɣal d anebdu n tmara. Mɛuqqen-d yimdanen, kemnen akken ad sseḥbibren ɣef lerwaḥ. Tḍaq ddunit, ččuren sbiṭarat, neflent tmeqbrin, yal wa yettraǧu nnuba-s. Kuruna terra tamurt ɣef tgecrar. Siwa tadukli i izemren akken ad tessufeɣ tamurt ɣer lbar n laman. Kkren-d wat nnif, qublen aṭṭan s yidmaren. Rnan-d wat lḥif, myaṭṭafen afus deg ufus, xas mderkalen uɣalen bedden. Rnan-d wat lxir, fkan-d cci-nsen akken aṭṭan-agi ad t-snegren. Mazal amɛebbar d kuruna ur yekfi ara, imi d-terna twaɣit uf ur yebni yiwen. 8 di ɣuct, tebda tecɛel tmes di tmurt n Leqbayel, i wazal n ssmana, tezzi-d akk i tudrin, tekcem timdinin, tesseɣli-d rrehba f tmurt. Imdanen beddlen lhemm s wayeḍ, ǧǧan kuruna di tama, ceɣlen d wayen i tt-yugaren. Di lweqt anda i ttazzalen akken ad d-awin luksijan akken ad sellken tirwiḥin, iɛdawen n Ṛebbi sserɣen tiẓegwa i d-yettaken luksijan, d azref n yal win d-ilulen ɣer lqaɛa. Rẓageḍ ay awal, neɛweq ansi ara d-nebda ameslay. Ayen i d-yeḍran ur yezmir ara ad t-yeqbel leɛqel n umdan. Wissen ahat ma ad yili di Hollywood wi izemren akken ad d-yerr ayen i d-yeḍran d asaru. Wissen ahat ma ad yili umyaru i izemren akken ad d-yaru ɣef wayen iwala, wa ɣ-t-id-yerr d tamacahut akken ad s-necfu. Wissen ahat ma ad yili win ifessus uqerru akken ad ɣ-d-yeḥku ɣef wayen iḥussen igad yenṭerren deg usefru. Wissen ahat imawlan n teklewt ma zemren ad d-rren ayen iwalan d aṭablu. On met le feu à mon paradis. Les salauds ont mis le feu au paradis. Ces salauds ont mis le feu à mon paradis. Les salauds. Ass-a, ur nebɣi ara akken ad d-nessenṭef leǧruḥ, lameɛna d lwaǧeb ad d-nini akken ad necfu. Ayen i d-yeḍran ad yernu ɣer umezruy berriken n tmurt n Leqbayel i d-nesmektay am yal tikkelt. Amek i tenwiḍ ad nessusem? Times tessenger ixxamen. Racid, axxam-is. Axxam n Racid. Tefles irgazen. Si Tala Meqqran, si Zimlal, wala lkarit. Ad ixalef Rebbi, ncallah. Lḥemdullah, salamat iqerray-nwen. Voilà, axxam yuɣal d aberkan, yuɣal d aberkan. Yerɣa. Les voitures ruḥent, ad ixalef Rebbi, ncallah. Teshujer tudrin. citernes n waman di leɛnaya-nwen, ad tifamilin ad d-argunt seg yexxamen. Les citernes, si lwad tɛici, sufat les citernes-nwen, ad iṭṭal Larebɛa. Les citernes n waman, ad iṭṭal Larebɛa, ad nɛawanen. Alors, aytmaten, désolé, je peux pas faire le direct, ad xedmeɣ une vidéo, dagi aql-aɣ à l'intérieur de l'hôpital de Ain Hammam. Exactement, c'est tout ce qu'il y a, c'est une panique générale. Aytmaten, c'est vraiment, personne ne peut d-yini, yiwen ur yezmir ara ad d-yini d acu i d-iḍerrun. Alors, ad nruḥ yiwet lǧiha, ad lancer anda nniḍen, c'est pas normal. Ad yesser Rebbi kan taswiɛt, aql-aɣ à l'intérieur de la, ad teẓrem la panique yeḍran, imuḍan amek i d-tteffɣen avec les bébés, parce que aql-aɣ di service pédiatrie de Ain Hammam, daxel l'hôpital. Nniɣ-d seg lma belli tella aux alentours. Atan tura ttwalin la panique, atan c'est la toiture. Tenɣa asirem deg wulawen n yilmeẓyen. La toiture de l'hôpital. Qerraḥ. Ǧǧan-aɣ 26. Tlata nniḍen ruḥen blessin. Wallah, mliḥ, mliḥ, mliḥ. Tuɣal mliḥ lḥal. Ǧǧan-aɣ. D ṣṣeḥ. Nesɛedda-t s lqerḥ, s lǧerḥ, s kullec. D ayen yeḍran i yeḍran. Oui, oui, d ṣṣeḥ. En tout cas, Rebbi ad ten-yerḥem. Rebbi ad fell-asen-yeɛfu Rebbi i lkulli. D ṣṣeḥ. D ayen yeḍran, yeḍra-yaɣ kter. Lɛiwaḍ ad nefreḥ i ṣṣḥab tmeɣriwin, ad nefreḥ i ṣṣḥab lbak. C'est que firma ɣer tmes. Ad tečča. Dagi imezdaɣ, mazal kra n les familles ḥeznent. Ayɣer ḥeznent ass-a? Aṭas i wumi mmuten kamel i yemɣaren-nsen, mmuten di sebɛa yid-sen. Ad ten-yerḥem Rebbi. Nekkni daɣen li d-deḥḥun, yemmut baba, ad t-yerḥem Rebbi. Les Amalou, les Ben Salem, les Ɛebdic. Ncallah wigad akk ad ten-yerḥem akk Rebbi, ncallah di lǧennet akk ara ilin. Ma d wigad akk i yellan di sbiṭar, wa di Ddwira, wa di Pasteur, ad ten-id- Mačči d taqbaylit. Tecweḍ tasa n tyemmatin. Qqaren kan d taqbaylit i t-yurwen. Neɣ a mmi ɛziz txedɛeḍ-iyi. Neɣ a mmi ɛziz. Neɣ a mmi ɛziz, teǧǧiḍ yemma-k. Neɣ a mmi ɛziz, acu ara isemmeḥ Rebbi. Ad ken-ig Rebbi n at lǧennet, d at ṛṛeḥma, d at ṛṛaḥa. Ay ixulaf n ddunit, ay ixulaf n laxert. Ad fell-ak yeɛfu Rebbi a Ḥakim. Ad fell-ak yeɛfu Rebbi, ad fell-ak yeɛfu Rebbi, ad fell-ak yeɛfu Rebbi, ad fell-ak yeɛfu Rebbi. Nniɣ-as aql-i, ay afrux u Buɛemmar di tegnaw ufgeɣ awes. Abrid-ik s imeẓẓiwjen, ad tafeḍ Ḥakim weḥd-s. Ini-as i yemma taɛzizt, yečča-yi ujajiḥ tmes. Nniɣ-as a wi iruḥen, nniɣ-as aql-i ruḥeɣ ɣer ubrid imeẓẓiwjen. Ɣlin-aɣ xemsa warrac, ur neẓri n wanwa deg-sen. Ini-as i yemma taɛzizt, yedda-d Ḥakim gar-asen. Nniɣ-as ay abrid imeẓẓiwjen, a win xedmen s uqabac. Din i yeɣli Ḥakim, win d-ufraren di leɛrac. Ini-as i yemma taɛzizt, nekk d mara ssamaɛac. Nniɣ-as ay abrid imeẓẓiwjen, a win rẓagen, nniɣ-as ay abrid imeẓẓiwjen, a win xedmen s ugerzin. Din i yerɣa Ḥakim, win d-ufraren di tudrin. Ini-as i yemma taɛzizt, ḥḍer mi rran timedlin. Nniɣ-as ay abrid imeẓẓiwjen, a win rẓagen i tmeẓra. Din i yeɣli Ḥakim, ay ageṭṭum n ččina. Ini-as i yemma taɛzizt, mmuteɣ ur kem-ṛwiɣ ara. Ad fell-asen isemmeḥ Rebbi. Kif kif-iten, kif kif-iten, i xemsa. Kif kif-iten. Ad fell-asen yeɛfu Rebbi, ad fell-asen isemmeḥ Rebbi. La ilaha illallah, Sidi Muḥemmed Rasulullah. Tessenger tiẓegwa d iɣersiwen. Muqel ḥayawan irɣan. Iẓekwan rɣan ay atmaten, iẓekwan. Iẓekwan. Tesseɣli-d imeṭṭi deg wallen n yergazen. Non, jamais ttruɣ. L'émotion, c'est l'émotion qui parle. Ruḥen akk, tafamilt-iw truḥ akk. Kul yiwen sani truḥ. Wakka, wakka. Aql-i weḥd-i deg uxxam, nekkini. Deg Sidi Ṛebbi. Yugi ad yeqqim dagi. Win ad d-yeffɣen yugi ad yeqqim dagi. Win la Turquie, ça va, ça va un peu mieux. Ça va un peu mieux. Ini-d, ini-ak a baba, je te fais confiance, meskin ɣaḍet lḥal, ɣef wayen akk i s-xedmeɣ. Ur ttruɣ ara pour Ḥemmu. Ur ttruɣ ara. Je suis un homme courageux, ur ttruɣ ara. Mi fayen walaɣ les cas. Uḥemmu, Uḥemmu yewɛer, Uḥemmu yewɛer, yewɛer Uḥemmu, yewɛer, yewɛer bac ad d-iniɣ ad sfeḍen imeṭṭawen-agi, yiwen d nekk. Je parle moi-même. 42 jours di l'hôpital, ay qqareɣ-asen i wid ad d-ruḥ ad tkecmeḍ keččini. Umbeɛd ḥkan-iyi-tt-id keččini, tu peux pas, tugiḍ ad tkecmeḍ. Akka neɣ ala? Tu peux pas voir, ala, voilà. Imagine kini daxel les 42 jours, 42 jours daxel l'hôpital-nni, jour et nuit, kul iḍ ad yemmet yiwen. Uɣaleɣ d afremli daxel-nni. Fkan-iyi-d combinaison, xaṭer yiwen ufremli ttaǧǧan daxel-nni. Ddem-it-id, cidd-it, cidd taɣesmar-is, awi-t ar ublankar, ad tawi l'ambulance ar la morgue. Tessufeɣ leɛqel i yimdanen. Ur tqelliq ara gma. Muqel lḥayawan, a Sidi Ṛebbi, rɣaluk. Ad neddu. Kulci ur d, kulci yekfa. Aha. Ddunit. C'est pas possible, ya Ṛebbi. Ass-a, d lwaǧeb asirem ad yili, xas nekna ɣef wayen i ɛebbant tuyat, s tdukli ad d-nezdi lqedd, am ass-a, kullec ad yuɣal s amkan-is. Tizzegzewt ad d-temɣi, ad tcebbeḥ idurar d leɣwabi. Iɣersiwen ad d-uɣalen, u ad ɛemren tiẓgi. Igad yemmuten, di lǧennet amkan-nsen yeḍmen, di ddunit ǧǧan-d ixulaf ara irefden tamurt d asawen, ad ferḥen deg yigenwan ɣef tarwa i d-ǧǧan. Igad yettewjerḥen ad ḥlun, u ad sen-d-icbiḥen wussan. Igad mi iruḥ cci-nsen ad d-yuɣal, u ad sen-d-uɣalen wussan yelhan. Am ass-a, anebdu ad d-yuɣal ɣer zzman-is, ɣer zzman n lefruḥ d ilewlawen. Iɣriben ad d-uɣalen, ad ẓren leḥbab d imawlan. Fket-aɣ kan lehna, nezmer i lḥif, nezmer i yal d lmeḥna. Tamurt ad tt-nessali d asawen, ad d-nekk akk nnig n tmura.